En bèrdat un anochi hopi bunita, kaminda diferente elementonan a bin dilanti ku ta laga bo pensa, anto ku ta laga bo balorá mas ku tur kos. Bo ta mira un biblioteka ku ku su ups and downsnan, mester a sali for di nan difisio bien kinan, pero bo ta mira un par di empleado motivá ku e gana pa duna un produkto na nivel. Anto tambe bo ta mira ku un persona ku humildemente pa henter su bida a sirbi nos den escritura etcetera Diana Lebacs ku awe ku no t'ei tòg ainda su legado t'ei. Tambe bo ta mira ku uní nos por logra hopi den e pais aki. Awe nochi nos por a mira kuantu persona a skibi pero tambe kuantu ilustrador ta tin dje buki aki. Anto esakinan ta momentonan sumamente bunita ku kada un nos mester realisá ku ta esaki ta e kaminda ku nos mester kana pa éksito. Lo mi ke invitá bosan pa tuma e tempu. Mi sa ku no tur ora ta dushi pa sinta ku e buki den man, pero tin ora bo tin ku kòrda riba bo mes. Kòrda ku enrikesiendo bo konosementu, bo ta enrekesé tur loke bo por hasi den bo bida. E buki hopi bia nan ta den forma figurativo, pero hopi dje kosnan aki bo por Apliká nan bèk den bo bida diario. Dus komo hóben, tuma bo tempu, lesa, pa asina bo eduká bo mes muchu mas mihó. Ban lesa. Ban den naturalesa, ban bou di palu, ban lesa. Ban bou di palu, ban lesa. Ban bou di palu, ban lesa. Den bientu fresku, ban lesa. Den naturalesa, ban lesa. Ban sinta lesa, ban lesa. Ban sinta lesa, ban lesa. Sinta kuchi kuchi, ban lesa. Lesa un buki dushi. Sinta kuchi kuchi. Lesa un buki dushi. Ban den naturalesa, ban bou di palu, ban lesa. Ban den naturalesa, ban bou di palu, ban lesa. Ban den naturalesa, ban bou di palu, ban lesa. Ban den naturalesa, ban bou di palu, ban lesa. Ban lesa.